Se maaih ziex nyungc gorngv daaih mv taux ndortv ndoqv ndongc haaix bun mbuo mienh muoz-doic, mv baac maaih yietc nyungc jienv nyei, bun mbuo dorh daaih hnamv taux mangc gaax, yie Tin-Hungh, Ziouv Yesu njaaux mbuo nyei waac. Naaiv jienv nyei bun taux mbuo. Tin-Hungh, Ziouv Yesu hnoi-hnoi oix njaaux mbuo mv baac longc ziex nyungc za'eix oix njaaux mbuo hiuv duqv Tin-Hungh. Mbuo hnangv haaix nor haih gan duqv zuqc Tin-Hungh nyei jauv, hnangv haaix nor yangh duqv zuqc Tin-Hungh nyei leiz. Liuz nor mbuo maaih deix mbuo baamh mienh njaaux nyei jauv haih dorngc nyei, mienh muoz-doic. Haih dorngc nyei. Mv baac mbuo muangx Ging-Sou nyei waac, Tin-Hungh nyei, Ziouv Yesu nyei waac naaiv mv maaih dorngc, mienh muoz-doic. Ndau wuov yie tov hnangv nor gorngv ziouc maaih laanh mienh caux yie mbuo gorngv taux gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mv baac mbuo oix sienx Yesu oix zuqc mingh caeqv mienh kuv yiem mienv nyei buoz-ndiev cuotv daaih cingx daaih haih sienx Yesu nor. Ninh gorngv mbuox yie mbuo hnangv nor. Se mv maaih haaix dauh buatc ninh joux waac horpc. Liuz mbuo oix zuqc mangc gaax Ging-Sou nyei waac, Tin-Hungh hnangv haaix nor njaaux mbuo, mbuo gan Ging-Sou nor mbuo zuqc gan baamh mienh nor maaih dorngc nyei, mienh muoz-doic. Hnangv nor se mbuo mangc Lomaa Sou oc. Lomaa Sou mbuo buatc 8 zaang 28 mingh taux 30. Mangc gaax yiemc Ging-Sou hnangv haaix nor gorngv taux mbuox taux mbuo. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh bun hnamv ninh, dongh ei ninh nyei za'eix heuc daaih wuov deix, yiem maanc sic duqv longx, weic zuqc Tin-Hungh jaa-ndaangc ginv wuov deix, ninh yaac dingc bun ninh mbuo hnangv ninh nyei Dorn nor. Ninh nyei Dorn ziouc duqv zoux wuov zuangx muoz-doic nyei domh gorx. O, ninh gorngv Ziouv Yesu zoux mbuo nyei domh gorx liuz, ninh gorngv Tin-Hungh jaa-ndaangc ginv wuov deix, ninh yaac heuc daaih. Heuc daaih wuov deix, ninh yaac bun caux ninh horpc hnyouv, dongh duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv wuov deix yaac bun ninh mbuo maaih maengc, maaih njang-laangc fai maaih maengc fai. Hnangv nor Tin-Hungh oix bun mbuo mouz dauh Yesu mienh duqv ninh nyei njang-laangc yaac duqv ninh nyei maengc. Hnangv nor ninh gorngv taux mbuo hnangv nor muangx mangc gaax. Tin-Hungh nyei waac hnangv nor njaaux mbuo mienh muoz-doic. Tin-Hungh njaaux nyei waac maiv doix baamh mienh njaaux nyei. Mbuo buatc Ging-Sou nyei waac maiv doix baamh mienh fiev nyei sou. Mbuo buatc baamh mienh fiev nyei sou naaic ziex buonv gorngv duqv ndongc haaix longx, gorngv duqv ndongc haaix yaauc. Mv baac deix sou naaic jiex doic i doic mienh hnangv guangc mi'aqv. Mienh mv duqv daaih doqc mangc, mv duqv daaih kauv, mv duqv daaih hnangv nor gorngv haih tengx duqv mbuo baamh mienh. Mv baac Ging-Sou naaiv fiev daaih duqv ziex cin hnyangx aqv. Mbuo buatc loz Ging-Sou ni, fai siang Ging-Sou oc, duqv ziex cin hnyangx. Hnangv nor mv baac corc se yiem lungh ndiev mienh corc se aengx qiemx zuqc mv buonv Ging-Sou dorh taux sienx Yesu mienh njaaux taux mbuo. Maaih deix maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh mv baac ninh mbuo zungv oix hiuv nyei. Hnangv nor mbuo buatc jienv nyei bun taux mbuo mienh muoz-doic maah. I ziex joux waac ninh gorngv, mbuo duqv Tin-Hungh hnamv wuov deix ziouc heuc daaih yiem ninh nyei maanc sic duqv longx. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic maaih deix ziangh hoc mbuo faix hnyouv nyei, mienh muoz-doic, mbuo haiz mv duqv taux dongh wuov mbuo oix duqv nyei. Mbuo oix longc taux dongh mbuo maiv haih duqv longc nyei ga'naaiv naaiv. Hnangv nor mbuo faix hnyouv nyei. Mv baac mbuo mangc buatc ninh gorngv yiem maanc sic bun mbuo duqv longx nyei. Mbuo se gorngv mbuo hnamv taux mv joux waac ndo nyei ziepc zuoqv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien naaic, mbuo yiem maanc sic mbuo yaac za'gengh duqv longx nyei. Hnangv nor mbuo maaih deix mbuo nyei buonv-sin mv duqv longc mbuo nyei, wuov dongh mbuo hnamv oix duqv nyei longx, mv baac mbuo nyei ziangh maengc, lingh wuonh nyei ziangh maengc corc duqv longx nyei. Ninh gorngv taux Tin-Hungh heuc mbuo daaih duqv benx ninh nyei dorn fai naamh nyouz. O, Tin-Hungh heuc mbuo daaih benx ninh nyei dorn caux ninh nyei naamh nyouz naaiv, mbuo haih jienv nyei bun taux mbuo. Mbuo hiuv nyei, dongh joux waac gorngv camv aqv. Mbuo baamh mienh naaiv hnangv nor, se gorngv mbuo maaih mengh maaih hoc, mbuo maaih zinh maaih nyaanh nyei ziangh hoc, cien-ceqv maiv aqc lorz yietc deix. Mbuo mingh taux haaix ndau, mienh zungv gaengh taux mienh nyei biauv, mienh koi ziangx gaengh zipv mbuo. Hnangv nor mienh corc oix fioux mbuo mingh daaih biauv nziaauc, mienh corc jaa-ndaangc fioux ziangx biauv nzueic, zorng ziangx nzueic nyei, zipv mbuo maaih mengh hoc maaih cong-mengh nyei mienh mingh nziaauc. Mv baac se gorngv mbuo haaix zanc mbuo ndortv nzengc jaa-dingh, ndortv nzengc nyungc horngh, ndortv nzengc, mbuo lorz cien-ceqv yaac aqc aqv. Mienh bieqc biauv, mienh ngaengv gaengh, mienh buatc mienh zungv maiv oix laengz zipv bieqc biauv aqv. Hnangv nor mbuo buatc ndongc naaiv doh ndaanc mbuo baamh mienh, Tin-Hungh maiv zeiz hnangv naaiv mbuo mienh muoz-doic. Mv gunv mbuo baamh mienh nyei buonv-sin hei taux dorngx, jomc taux dorngx fai hnangv nor naaiv, mv baac se gorngv mbuo mv guangc Tin-Hungh, Tin-Hungh mv guangc mbuo, mv gunv mbuo maaih naanc zingh ndongc haaix camv, gunv mbuo maaih kouv naanc ndongc haaix, mv baac haaix zanc mbuo lorz taux mbuo nyei Tin-Hungh, Tin-Hungh zipv mbuo wuov zanc, Tin-Hungh nyei gaengh koi ziangx bun mbuo baamh mienh, dongh baamh mienh mangc mv buatc wuov deix mienh, dongh baamh mienh mv zipv, mv baac Tin-Hungh koi ziangx gaengh oix zipv mbuo mouz dauh ndortv naanc nyei mienh duqv bieqc taux Tin-Hungh guoqv. Da'faanh mbuo mv guangc Tin-Hungh hnangv. Hnangv nor ninh gorngv, yie buatc maaih dauh mienh oc, ninh gorngv taux cuotv fim oc, ninh gorngv taux cuotv fim lorz ninh nyei die hnangv ih zanc nor. Yie mbuo buatc cuotv fim naaiv gorngv taux cuotv fim lorz die lorz maa fai lorz zinh lorz nyaanh fai maaih ziex nyungc hnangv nor. Liuz nor, mbuo buatc dongh mv deix jauv naaiv jienv taux bun mbuo maaih deix mbuo baamh mienh naaiv, tov zuiz mbuo oix maaih fu'jueiv yiem mbuo nyei maengc. Mv baac mbuo yaac mv haih maaih fu'jueiv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo zungv zuqc maaih zinh maaih nyaanh mingh lorz taux benx Tin-Hungh nyei, baamh mienh nyei naamh nyouz, benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz gauh jaaix jiex yiem baamh gen mbuo cuotv zinh cuotv nyaanh lorz taux mbuo nyei die mbuo nyei maa. Mbuo hiuv duqv mienh muoz-doic, mbuo mangc YouTube nyei mienh nor mbuo hiuv duqv. Yie buatc maaih dauh yiem Fi^li^bin deic-bung, maaih dauh jien-muangz, ih zanc ninh duqv 18 hnyangx nyei ziangh hoc. Ninh nzuonx taux maaih norm deic-bung naaic, yiem ndau mbuo Esie deic-bung naaic. Ninh nzuonx taux wuov daaih ninh hiuv duqv gorngv ninh nyei die naaic yiem norm deic-bung naaic. Ninh leih norm deic-bung daaih go haic wuov zanc ninh buangv 5 hnyangx hnangv. Ninh nyei maa dorh ninh nzuonx Fi^li^bin deic-bung mingh, ninh mv hiuv duqv gorngv ninh nyei die yiem haaix. Ninh nzuonx Janx-Taiv deic-bung, norm deic-bung daaih, ninh bun fienx cuotv mingh lorz taux ninh nyei die yiem Janx-Taiv deic-bung. Mv baac ninh mbuo hiuv duqv taux gorngv ninh nyei die dongh haaix dauh nyei, ninh bun fienx cuotv naaic, ninh mbuo cuotv naaiv norm dorngx naaiv, ninh mbuo bingx jienv nyei, ninh mbuo bingx jienv ninh die yiem nqa'haav maengx. Mv baac ninh cuotv wuov daaih nyei ziangh hoc, นักข่าว daaih interview ninh, gorngv taux gorngv meih leih meih nyei die daaih ndongc haaix go, meih nyei die nyei hmien fangx hnangv haaix nor, meih die hnamv meih ndongc haaix. Ninh gorngv, yie cuotv norm deic-bung nyei ziangh hoc yie buangv 5 hnyangx, yie jangx duqv diqv dien nyei die nyei hmien fangx. Mv baac yie yaac jangx duqv taux nyei die nyungc-nyungc zoux longx nyei jauv bun yie nyei. Mv baac yie leih daaih naaiv, funx daaih 19, 20 hnyangx nyei ziangh hoc, yie haiz hnamv gorngv nyei die, yie oix buatc dangh nyei die yaac mv noic duqv buatc. Yie hiuv duqv gorngv yiem norm deic-bung yie ih zanc la'kuqv nzengc ninh mienh minc aqv. Gorngv baac ninh mbuo gorngv, meih se gengh maaih hnyouv hnamv meih nyei die nyei. Ninh gorngv hnamv nyei. Meih hnamv daaih meih die corc se maaih maengc nyei? Ninh gorngv maaih, yie hnamv daaih nyei die maaih maengc. Ninh mbuo cingx daaih heuc ninh nyei die cuotv daaih nyei ziangh hoc, zipv ninh qam jienv nyei ziangh hoc, wuom-mueic luqc luqc nyei, ninh nyei die caux ninh sieqv, weic zuqc lauh haic aqv, nyungc mv duqv buatc. Hnangv gorngv ninh duqv 18, 19 hnyangx nyei, 20 hnyangx nyei mienh aqv, ninh wuov zanc biaux naaic, 5 hnyangx. Funx daaih gengh lauh haic aqv, ninh cingx daaih ninh mbuo qam jienv, mbuo mienh waac gorngv i sieqv diex fai qam jienv nyiemv wuom-mueic luqc luqc nyei. Yiem ga'hlen mangc deix mienh yaac caux jienv nyiemv. Mbuo buatc fu'jueiv qiemx zuqc die, mv baac mbuo baamh mienh nyei die hnangv, mbuo yaac qiemx Tin-Hungh zoux mbuo nyei die naaiv. Cuotv zinh cuotv nyaanh mingh taux zimh lorz mangc gaax mbuo nyei domh mienh naaiv, gengh aqc nyei. Mbuo yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien mbuo mv zuqc cuotv zinh cuotv nyaanh lorz mbuo nyei die, mv baac mbuo zuqc cuotv hnyouv nyei, mbuo zuqc ziepc zuoqv hnyouv lorz taux buatc mbuo nyei Zaangc Diex Ziouv Yesu dongh hnamv mbuo dauh. Naaiv jienv nyei bun taux mbuo ih zanc hnangv nor ndau-liuh. Mbuo buatc da'feix joux waac ninh gorngv, ih zanc Tin-Hungh bun Ziouv Yesu daaih lorz mbuo nzuonx benx ninh nyei hnamv nyouz oc. Mienh muoz-doic, mbuo buatc hnangv nor, Ziouv Tin-Hungh bun Ziouv Yesu daaih lorz taux dongh mbuo sienx ninh, oix maaih hnyouv sienx ninh wuov deix mienh nzuonx mingh maaih Diex goux mbuo, mienh muoz-doic. Maaih Diex goux mbuo. Ih hnangv jaax la'eix mbuo ih hmuangv oc, mbuo maaih dauh diex, baamh mienh nyei diex maiv duqv yunh oc. Mbuo fu'jueiv hlo deix maiv duqv mbuo nyei domh mienh haaix zanc jiex seix mbuo mv hiuv. Liuz maaih deix haih guangc jienv mbuo fu'jueiv nyei naaiv seix zaangc, doh naanc nyei njien-youh se youh binc fu'jueiv nyei seix aqv. Mv baac Tin-Hungh yietc liuz ziangh jienv bun Ziouv Yesu daaih lorz mbuo nzuonx mingh duqv dunh yunh nyei zaangc Diex yiem mbuo nyei maengc, goux mbuo nyei maengc yietc liuz. Hnangv nor mbuo buatc jienv nyei bun taux mbuo Yesu mienh. Liuz mbuo aengx mangc yiemc, mienh muoz-doic, mbuo mangc yiemc da'nyeic Ti^mo^tai Sou mbuo buatc Tin-Hungh longc Ging-Sou njaaux taux mbuo mouz dauh Yesu mienh. Baamh mienh hnangv jangx gorngv nor, baamh mienh nor njaaux mbuo maaih ziex nyungc jauv, domh mienh njaaux mbuo maaih ziex diuc eix leiz. Mv baac maaih deix ziangh hoc domh mienh njaaux mbuo yaac mv oix muangx, mbuo nyei njaaux-doic gorngv mbuo yaac mv oix zipv. Maaih deix mbuo nyei cien-ceqv njaaux mbuo, mbuo yaac biaux lorz jauv, biaux lorz jauv simv hnangv hnangv nor. Mv baac Tin-Hungh nyei waac njaaux mbuo nor, mbuo zuqc zipv nyei, mienh muoz-doic. Mbuo buatc da'nyeic Ti^mo^tai Sou oc, mbuo buatc nyei naaiv da'faam zaang 16, 17 naaiv, mbuo buatc dongh yiemc Ging-Sou ninh gorngv taux mbuo Tin-Hungh hnangv nor njaaux mbuo. Ninh gorngv douc douc Ging-Sou Tin-Hungh dorh mienh fiev. Ninh gorngv Tin-Hungh dorh mienh fiev, ninh gorngv yaac maaih lamh longc weic njaaux mienh, weic gorngv hemx mienh, weic zorc mienh zoux dorngc nyei dorngx, weic njaaux mienh zoux horpc nyei jauv. O, naaiv ninh gorngv Tin-Hungh nyei waac hnangv nor, mienh muoz-doic. Tin-Hungh dorh mbuo baamh mienh fiev naaiv Ging-Sou maiv zeiz gorngv Tin-Hungh yiem gu'nguaaic lungh bungx jiex daaih ziangh buonv hnangv nor, maiv zeiz oc, mienh muoz-doic. Naaiv Tin-Hungh bun Singx Lingh mbuo baamh mienh fiev cuotv Tin-Hungh nyei waac daaih weic njaaux mbuo. Maaih nzunc baav haiz jangx gorngv hemx mbuo nor, mv baac Tin-Hungh a'hneiv nyei njaaux mbuo weic zorc mbuo, weic zoux horpc nyei jauv. Maaih ziex norm dorngx mbuo baamh mienh yiem ei mbuo baamh mienh nyei za'eix naaiv dorngc. Hnangv Tin-Hungh mv oix bun mbuo dorngc, Tin-Hungh bun deix waac daaih njaaux mbuo. Njaaux mbuo se gorngv mbuo ba'lamz mv muangx cun ninh haih gorngv hemx mbuo nyei, mienh muoz-doic. Maaih deix hnangv nor mbuo haiz Tin-Hungh nyei waac hemx zuqc mbuo. Weic zuqc zoux haaix nyungc Tin-Hungh nyei waac hemx zuqc mbuo? Weic zuqc mbuo zoux nyei sic maiv doix Tin-Hungh nyei waac haiz hemx zuqc mbuo mi'aqv, mienh muoz-doic. Naaiv jienv nyei bun taux mbuo, mbuo buatc ninh gorngv Tin-Hungh nyei waac hnangv njang nor ziux taux meih mbuo nyei wuov hnyouv oc. Ninh gorngv hnangv nor, Singx Lingh bun baamh mienh douc Tin-Hungh nyei waac. Hnangv nor mbuo buatc Tin-Hungh bun baamh mienh dongh Tin-Hungh nyei Ging-Sou fiev daaih nyei waac aengx bun mienh aengx douc hnoi-hnoi, norm-norm deix hnoi-hnoi mv baac zanc-zanc douc Tin-Hungh nyei waac bun mbuo sienx Tin-Hungh mienh muangx, bun mbuo hiuv, bun mbuo haih zipv, zipv daaih weic njaaux mbuo, tengx mbuo. Hnangv nor mbuo mangc da'nyeic Bide oc, da'nyeic Bide da'yietv zaang 19 yiemc mingh taux 21 yiemc, mv baac mbuo doqc deix mangc gaax. Ninh gorngv 19 yiemc ninh gorngv, Weic naaiv yie mbuo gauh hiuv dingc douc waac mienh douc daaih nyei waac se zien nyei. Meih mbuo longc hnyouv hnamv taux naaiv deix jauv se longx aqv. Weic zuqc se hnangv norm dang ziux jienv hmuangx nyei dorngx taux lungh mbiouz njang, taaih-baeqc fing cuotv daaih ziux jienv meih mbuo nyei hnyouv oc. Ninh gorngv hnangv nor, ninh gorngv, da'yietv, longc jienv njiec ninh oix zuqc bieqc hnyouv aqv. Maiv maaih haaix dauh haih longc ganh nyei za'eix porv mengh douc waac mienh douc daaih nyei fiev wuov deix Ging-Sou nyei waac, weic zuqc maaih, ninh gorngv, weic zuqc maiv maaih haaix dauh haih ei ganh nyei eix douc Tin-Hungh nyei waac. Mienh douc Tin-Hungh nyei waac se ei Singx Lingh dorh ninh mbuo gorngv hnangv oc. Mbuo buatc dongh deix Ging-Sou gorngv ndaauv deix nyei bun mbuo muangx duqv mengh nyei oc. Ninh gorngv, mbuo baamh mienh aqv, mbuo maiv haih douc Tin-Hungh nyei waac, maiv haih pienx Tin-Hungh nyei waac, maiv haih zorng Tin-Hungh nyei waac ganh nyungc. Mienh douc Tin-Hungh nyei waac zuqc douc buatc dongh Ging-Sou horpc nyei liuz, Bide ninh gorngv, yie haiz mienh douc Tin-Hungh nyei waac, yie yaac za'gengh longx-longx nyei muangx. Yie yaac sienx dingc ninh mbuo douc Tin-Hungh waac nyei mienh naaiv douc daaih naaiv zien nyei nyungc. Mienh muoz-doic, dongh Ging-Sou nyei waac mbuo zuqc daaih hnangv taux mangc gaax, maaih haaix joux haih tengx duqv yie maaih. Hnangv yie zunh, yie tov zuiz oc, maaih ziangh hoc zunh Tin-Hungh nyei doz mingh dieh norm deic-bung. Hnangv dieh norm deic-bung, yie gorngv mbuox ninh mbuo, nziex maaih deix ziangh hoc yie gorngv douc Tin-Hungh nyei waac mv baac nziex tengx mv duqv mbuo, mv baac gunv tengx mv duqv mbuo mv baac tengx duqv yie ganh nyei nyungc. Mbuo dorh daaih hnamv taux mangc gaax Tin-Hungh nyei waac maaih haaix joux haih tengx duqv mbuo nyei fai? Maaih haaix norm dorngx haih zorc duqv mbuo nyei fai? Maaih haaix norm dorngx haih njaaux duqv mbuo nyei fai? Mbuo zuqc hnamv taux Tin-Hungh nyei waac. Hnangv nor mienh muoz-doic, hnangv nor yie maaih norm horngc nyei ga'ndiev oc. Norm horngc naaiv weic zuqc yie doqc Ging-Sou nyei horngc. Mbuo maaih deix ziangh hoc mbuo yaac oix zuqc maaih mbuo ganh nyei lengc jeiv nyei horngc fai mbuo nyei gen fai mbuo nyei dorngx longx-longx nyei doqc Ging-Sou nyei jauv. Mbuo zuqc daaih corng mangc gaax Ging-Sou nyei waac hnangv haaix nor njaaux mbuo, hnangv nor porv mengh mbuo taux Ging-Sou nyei eix leiz hnangv haaix nor mingh. Hnangv nor mbuo buatc jienv nyei bun taux mbuo. Hnangv nor se gorngv da'yietv joux, yie naaiv buatc maaih i joux waac yie naaiv hlo nyei. Da'yietv joux ninh gorngv taux hnamv taux Tin-Hungh, Ziouv Yesu njaaux mbuo nyei waac. Mv joux waac jienv nyei bun taux mbuo. Mbuo zuqc daaih hnamv taux mangc gaax, o, ih hnoi duqv Tin-Hungh nyei waac njaaux haaix nyungc mbuo fai? Mbuo njaaux gorngv njaaux mv joux waac mbuo haiz aqc zipv nyei. Mv baac mbuo gorngv taux gorngv Tin-Hungh nyei waac maaih haaix joux mbuox taux mbuo nyungc. Tin-Hungh nyei waac mbuox taux mbuo maaih haaix norm dorngx, mbuo haih zoux duqv horpc nyei maaih. Da'nyeic joux waac ninh gorngv taux gan Ziouv Yesu nyei waac wuov deix haih duqv haaix nyungc nyei fai? O, mbuo mienh muoz-doic, mbuo sienx Yesu naaiv duqv haaix nyungc, mienh muoz-doic? Maaih ziangh hoc gong yaac mbuo ganh oix zuqc lorz zoux, hnaangx mbuo ganh oix zuqc zouv nyanc. Maaih ziangh hoc mbuo zuqc mingh hungh ngaanh zoux gong, bietv zinh bietv nyaanh, cietv kouv betv daic nyei, mbuo gorngv nzuonx taux biauv oc, haiz zoux haaix nyungc yaac zungv haih aqc duqv zoux nyei. Maaih haaix nyungc mbuo daaih sienx Yesu naaiv duqv haaix nyungc longx nyei fai? Mbuo daaih taux maaih deix ziangh hoc mbuo mienh muoz-doic aengx fongc horc ni, mbuo aengx guangc naaiv yietc norm ziangh hoc lengh ni, mbuo daaih taux naaiv duqv haaix nyungc? Naaiv maaih hnangv janx naaic ginv waac gorngv good question bun mbuo naaic. Mbuo zuqc daaih longx hnamv mangc gaax, yie daaih naaiv duqv haaix nyungc? Yie daaih weic buangh mienh muoz-doic fai? Yie daaih weic duqv buatc wuov dauh mienh, duqv buatc wuov dauh mienh fai? Yie daaih mangc gaax jiu-baang douc maaih mienh nzuonx camv fai? Mv baac mbuo maiv zeiz hnangv naaic oc. Mbuo maiv zeiz hnangv nor. Mbuo daaih gan Ziouv Yesu mbuo mangc gaax duqv haaix nyungc longx. Maaih mbuo mangc gaax nduov nyei, mbuo mangc wuov zanc mbuo maaih dauh hiuv duqv maaih mengh hoc hlo nyei mienh, mbuo doqc mangc gaax ninh nyei gouv hnangv haaix nor gorngv taux. Liuz mbuo buatc Bide, buatc Bide oc, ninh hnangv nor gorngv taux, mbuo buatc yiem 19 zaang dongh yiemc Ging-Sou naaiv, Bide naaic taux Ziouv Yesu. Bide naaic Yesu, ninh gorngv, Yie mbuo guangc nzengc nyungc-nyungc daaih gan meih, wuov nyungc yie mbuo duqv haaix nyungc fai? O, mbuo mienh muoz-doic mbuo, mbuo mv baac naaic gaax gorngv mbuo duqv haaix nyungc fai? Maaih deix ziangh hoc mbuo mv hiuv duqv gorngv gan Yesu naaiv mbuo duqv haaix nyungc, mv baac mbuo muangx gaax oc. Ninh gorngv, Bide ziouc gorngv, Sai-Diex aah! Yie mbuo guangc nzengc nyungc-nyungc daaih gan meih, wuov nyungc yie mbuo duqv haaix nyungc fai? Weic zuqc Bide hnangv nor, Bide naaic Ziouv Yesu heuc, heuc Bide daaih gan Yesu wuov zanc, Bide yiem ndiev mbatc mbiauz, ndiev zorqv mbiauz. Nyei mienh weic zuqc zorqv mbiauz naaic nor mangc dingc mbiauz zorqv hnangv nor, zorqv duqv mbiauz duqv haaix nyungc? Duqv nyaanh. Zorqv mbiauz daaih mingh maaic duqv nyaanh, duqv nyaanh daaih weic tengx taux biauv zong mienh. Nzunc naaiv ih zanc naaiv gan Ziouv Yesu lauh haic, hnangv hnangv wuov nyungc, yaac maiv haih gauh benx, yaac maiv haih gauh guai, yaac maiv haih duqv mienh ndongc haaix ceng mbuo ndongc haaix. Se gorngv hnangv mouc jiex nor, hnangv gorngv mbuo mv duqv naaic Bide, Bide oix naaic joux waac, baac ninh hnamv ziex nzunc nyei, ninh se naaic gaax Yesu, Yesu aac, yie mbuo guangc nzengc nyungc-nyungc zorqv mbiauz nyei jaa-dingh jaa-dorngx ga'naaiv yie mbuo maaiz ndongc haaix camv. Yie mbuo muoz-doic nyei die nyei maa mbuo, yie mbuo nyei cien-ceqv daaih gan meih daaih naaiv ziex hnyangx naaiv, yie mbuo duqv haaix nyungc haih wuov ndaangc longx nyei jauv nyei fai? Hnangv nor naaic mbuo mv baac naaic duqv nyei, mienh muoz-doic. Mbuo mv baac mbuo naaic gaax, yie mbuo daaih sienx Yesu naaiv, yie mbuo duqv haaix nyungc? Liuz nor, mbuo mangc gaax oc, yiem 28 yiemc, Yesu mbuox ninh mbuo, Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, maaih siang-lungh siang-ndau wuov zanc, yie, Baamh Mienh nyei Dorn, zueiz jienv yie njang-laangc nyei weic nyei ziangh hoc, meih mbuo gan yie nyei mienh ziouc duqv zueiz jienv 12 norm weic siemv wuov deix 12 fingx I^saa^laa^en Mienh. Ninh gorngv, O, mbuo buatc hnangv nor, ninh gorngv, Haaix dauh weic yie guangc ninh nyei biauv, muoz-doic, diex maac, fu'jueiv fai lingh ndeic, wuov dauh guangc yietc gouv ziouc duqv 100 gouv yaac duqv yietc liuz nyei maengc. Wuov, mbuo mangc gaax naaiv. Mbuo buatc Bide ninh liemh mv gorngv muonc deix jauv, mv baac Ziouv Yesu tengx ninh gorngv muonc. Ziouv Yesu gorngv, Meih hnangv nor, meih guangc meih nyei muoz-doic, meih nyei lingh ndeic, meih nyei cien-ceqv, meih nyei gorx-youz daaih gan yie. Mv baac ih zanc nor meih mv hiuv duqv gorngv duqv haaix nyungc. Mv baac meih mbuo nqa'haav hingv mbuo duqv zueiz deix 12 norm weic. Ninh gorngv 12 norm eix. Mbuo mienh muoz-doic, ih zanc naaiv mbuo daaih taux naaiv zueiz naaiv, leiz-baaix dorngh mv deix ei naaiv haiz mv benx zueiz oc. Zueiz deix yaac kouv nyei. Maaih ziex dauh mienh muoz-doic yaac mv nangc longx nor zungv maiv haih zueiz mv duqv lauh. Mv baac mbuo hiuv duqv nyei fai Tin-Hungh gorngv mbuox Bide, nqa'haav hingv mbuo caux yie zueiz deix 12 norm weic, gorngv taux bun mbuo siemv wuov deix 12 fingx I^saa^laa^en Mienh, mbuo jangx jienv oc. Mbuo duqv 100 gouv. Ninh gorngv taux lingh wuonh nyei jauv mbuo duqv longx jiex dongh meih mbuo gan yie nyei mienh. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic maaih deix mbuo yiem naaiv seix zaangc naaiv mbuo haiz mv duqv haaix nyungc. Maaih deix ziangh hoc mbuo corc zuqc daaih leiz-baaix dorngh taux oc, buatc mienh fongc horc mbuo yaac zuqc fongc horc ih ziex ndorn. Yie jangx zuqc, mv norm dorngx yie jangx zuqc nyei sieqv dorn gorngv joux waac mbuo yie, yie ganh mv baac haiz hnamv nzuonx daaih. Yiem wuov jiex sunx nyei ziangh hoc, yie yaac mv zoux leiz-baaix benx. Ba'duqv duqv 1 hnyangx zoux nzunc fai i buo biei hlaax nyeic mingh nzunc fai yie jangx zuqc leiz-baaix dorngh mingh nzunc i nzunc fai. Ninh gorngv mbuox yie, mingh leiz-baaix dorngh nyei mingh taux buatc mienh fongc horc, mbuo yaac mv maaih nyaanh fongc horc yaac nyaiv nyei nyungc. Liuz, yie yaac mv gan ninh mingh. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, maaih deix ziangh hoc mbuo guangc mv deix weic leiz-baaix dorngh oc nyei jauv. Mbuo mv maaih fongc horc mbuo yaac haiz nyaiv nyei, mv buatc mienh muoz-doic mienh haaix dauh mingh bun, mbuo mv bun mbuo haiz nyaiv nyei mienh muoz-doic. Mbuo zoux naaiv duqv haaix nyungc ga'naaiv nyei, yie mingh da'laanh maaiz yie duqv nyungc. Mingh da'laanh yie maaiz duqv deix ga'naaiv nyanc, mv baac da'naaiv duqv haaix nyungc, maiv duqv haaix nyungc baeqc bun hnangv. Maaih ziangh hoc mbuo hnamv taux mv deix jauv nyei mienh muoz-doic. Mv baac Ziouv Yesu ninh gorngv mbuox dongh meih mbuo weic mv deix jauv, fongc horc nyei ni, meih mbuo zinh nyaanh ni, mbuo muoz-doic ni, mbuo cien-ceqv ni, mbuo diex maac ni, mbuo duqv nyei, nqa'haav hingv mbuo duqv 100 gouv, yaac duqv ziangh maengc. Ninh gorngv, ih zanc naaiv daaih jangx baeqc baeqc ndortv haaix nyungc nor, mv baac Tin-Hungh mv guangc mbuo nyei waac, mienh muoz-doic. Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo cuotv liuz mbuo ganh guangc Yesu aqv. Yesu mv guangc mbuo mienh muoz-doic, jienv nyei bun taux mbuo Yesu mienh. Hnangv nor mbuo buatc mbuo mv faix hnyouv oc, mienh muoz-doic, mbuo mv faix hnyouv taux dongh mv deix mbuo daaih naaiv weic gan Tin-Hungh nyei, muangx Tin-Hungh nyei waac dongh mv deix mienh maaih yietc joux. Mbuo buatc Matv^taai Sou, mbuo buatc Matv^taai Sou dongh mv yiemc, mv zaang sou mbuo mouz dauh mienh, mbuo sienx Yesu mienh nor, mbuo yaac hiuv duqv mv yiemc Ging-Sou longx nyei bun taux mbuo haaix zanc mbuo mangc. Yiem naaiv oc, Matv^taai Sou mbuo buatc da'luoqc zaang mbuo buatc dongh mv yiemc Ging-Sou ninh gorngv taux mbuo zuqc lorz haaix nyungc ndaangc. Mbuo yiem naaiv seix zaangc naaiv maaih ziangh hoc mbuo lorz ziex nyungc oc yiem mbuo nyei maengc. Mv baac yiem naaiv deix Ging-Sou ninh gorngv mbuo zuqc lorz Tin-Guoqv ndaangc. Mv baac mbuo mienh waac se ganh nyungc diqv dien nyei, mv baac mv gunv ganh nyungc camv fai zoqc, mv baac mbuo buatc ninh gorngv taux mv deix eix leiz se yiem longx nyei oc. Ninh gorngv taux yiem naaiv da'6 zaang 31 taux 33 ninh gorngv, Hnangv naaic maiv dungx kuonx hnyouv gorngv yie mbuo hnangv haaix nor lorz duqv nyanc, lorz duqv hopv, lorz duqv lui-houx zuqv. Ninh gorngv maiv gaengh sienx Tin-Hungh wuov deix mienh oc, haaix zanc yaac kungx lorz naaiv deix ga'naaiv hnangv. Meih mbuo nyei tin-dorngh Diex hiuv duqv meih mbuo qiemx zuqc longc nyei ga'naaiv. Ninh gorngv, gauh longc jienv jiex, ninh gorngv gauh longc jienv jiex, meih mbuo oix zuqc longc Tin-Hungh zoux Ziouv gunv meih mbuo ndaangc, yaac oix zuqc ei nzengc ninh nyei za'eix. Ninh gorngv, ei nzengc ninh nyei za'eix naaiv deix haaix nyungc, yietc zungv nyei ga'naaiv ninh ziouc ceix bun meih mbuo. O, mbuo buatc baamh mienh lorz haaix nyungc? Lorz lui-houx zuqv, lorz lui-houx, kuv nyei ga'naaiv nyanc, lorz longx nyei jauv hnangv, yiem baamh gen nyei jauv dongh deix baamh mienh lorz nyei. Aeqv, mbuo Yesu mienh mv zuqc lorz aqv. Zueiz jienv duqv, mv zeiz hnangv naaic. Mbuo baamh mienh yaac zuqc lorz nyei. Mbuo baamh mienh yaac zuqc lorz deix nyanc hopv nyei ga'naaiv zuqc lorz nyei. Mv baac ninh gorngv mbuo sienx Yesu mienh naaiv lorz mv deix nyanc hopv yaac horpc zuqc lorz. Aeqv, jienv jiex mbuo lorz tin-dorngh guoqv ndaangc. Ninh gorngv, o, mienh muoz doic, mbuo buatc Tin-Hungh maiv kangh taux mbuo lorz baamh gen nyei jauv mv baac, Tin-Hungh maiv daanh taux mbuo lorz baamh gen nyei jauv mv baac, oix kuinx mbuo lorz baamh gen nyei jauv, oix zuqc liemh tin-dorngh guoqv nyei jauv yaac lorz naaiv benx jienv taux bun mbuo. Ninh gorngv taux hnangv nor, mbuo mienh muoz doic, Ging-Sou mv gorngv taux oc, gorngv heuc mbuo mv duqv lorz baamh gen nyei jauv. Hnangv maaih deix mienh gorngv, o, yie qiemx zuqc nyanc orv fai yiem biauv daux gaux, daux gaux mienh daaih kuaix jienv naaiv gaengh ndaangc maiv nangc deix hnangv nor, mbuo mienh muoz doic, mbuo ganh zuqc cuotv mingh lorz. Tin-Hungh zeix jangx jienv wuov ndau an jienv nyei dorngx, mbuo ganh mingh wuov zorqv, mbuo ganh mingh wuov maaiz, mbuo ganh mingh wuov lorz, cingx daaih duqv daaih. Tin-Hungh mv zeiz zoux mbuo nyei bou, mv baac Tin-Hungh zoux mbuo nyei Ziouv. Tin-Hungh mv zeiz mbuo baengc daaih bun meih, mv baac Tin-Hungh oix bun meih, meih ganh mingh taux lorz, cingx daaih duqv yiem meih nyei maengc. Tin-Hungh ceix ziangx qaqv, ceix ziangx cong-mengh bun mbuo nyei mienh muoz doic. Hnangv nor jienv nyei bun taux mbuo mienh muoz doic, lorz baamh gen nyei jauv mv benx haaix nyungc, mv baac jienv jiex, gauh jienv jiex zuqc lorz tin-dorngh guoqv oc, mienh muoz doic. Mbuo buatc dongh deix Ging-Sou hnangv nor gorngv taux mbuo, ninh gorngv maiv dungx kuonx hnyouv taux lorz duqv nyanc lorz duqv hopv nyei jauv. Mv deix jauv maiv nangc kuonx hnyouv ndongc haaix. Ninh gorngv, naaiv deix ga'naaiv Tin-Hungh ziouc hiuv duqv bun mbuo nyei mienh muoz doic, hiuv duqv bun mbuo, ceix fuqv bun mbuo nyei mienh muoz doic. Ninh gorngv mv baac jienv jiex meih mbuo zuqc lorz Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mbuo nyei ndaangc, yiem mbuo nyei maengc lingh wuonh nyei jauv. Hnangv nor mienh muoz doic, mbuo buatc maaih buo joux nzutv nor nyei waac jienv nyei bun taux mbuo. Ninh gorngv hnamv taux fai gan jienv Ziouv Yesu njaaux nyei waac. Mbuo hnamv taux fai, mbuo hnamv taux liuz mbuo za'gengh zuqc gan jienv Ziouv Yesu njaaux nyei waac. Da'nyeic joux waac ninh gorngv, gan yie nyei mienh wuov deix duqv zueiz Tin-Hungh nyei weic. Hnangv nor mbuo mienh muoz doic, mbuo yiem naaiv baamh gen maaih mienh duqv zueiz longx, maaih mienh duqv zueiz kouv nyei. Mv baac mbuo yiem tin-dorngh guoqv naaic, mbuo duqv taux Tin-Hungh zueiz Tin-Hungh nyei weic. O, naaiv gengh longx haic mbuo mienh muoz doic. Mbuo mv maaih haaix dauh buatc jiex Tin-Hungh nyei weic, mv baac maaih norm ziangh hoc mbuo mv zeiz duqv buatc hnangv, mbuo duqv zueiz jienv Tin-Hungh nyei weic norm ziangh hoc. Ninh gorngv sienx nyei mienh oc, sienx nyei mienh duqv Tin-Hungh dorh jauv yaac gan jienv longx nyei jauv mingh hnangv nor. Laengz zingh Tin-Hungh, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo mienh muoz doic ih hnoi haiz Tin-Hungh nyei waac liuz nor, mbuo yaac gaengh ih hnoi gengh kuv hnoi bun mbuo jangx jienv oc. Mbuo buatc leiz mbuo jiex wuom nyei leiz naaiv benx kuv nyei hnoi bun taux mbuo jiu-baang doic. Yaac buatc ndau cingx youz mbuo huaav go nyei yaac daaih, la'zuqc mbuo yaac daaih, ziex dauh mienh muoz doic yiem ndau fatv nyei go nyei zungv gapv zunv. Ih hnoi benx daauh hnoi mbuo gapv zunv jiez gorn ceng Tin-Hungh buatc mbuo daaih yaac jiez daaih oc. Buatc mbuo nyei mienh muoz doic jiex leiz nor mbuo gengh a'hneiv nyei oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo mienh muoz doic, baac mbuo longc dien ziangh hoc oc, buatc nduov nyei la'suv aac, laengz zingh oc meih. Jiez daaih se gorngv meih haiz eix duqv nor, ndau maaih wuom jiex leiz nyei. jiex leiz duqv nyei. Hnangv nor mbuo daux gaux oc. O yie mbuo cien oix lungh zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, ih hnoi meih Ziouv Yesu njaaux yie mbuo nyei waac. Laengz zingh meih Ziouv Yesu, yie mbuo baamh mienh njaaux yie mbuo se maaih deix ziangh hoc mingh dorngc mingh pien, mv baac meih Ziouv Yesu njaaux nyei waac bun yie mbuo maiv haih dorngc jauv gan longx meih Ziouv Yesu nyei waac. Tov Tin-Hungh Zaangc Diex ceix fuqv bun yie mbuo, dorh yie mbuo maengc, yienx yie mbuo jauv bun nqa'haav hingv yie mbuo maengc maiv piatv meih Ziouv Yesu Tin-Hungh nyei weic. Laengz zingh Zaangc Diex Ziouv dongh ih zanc deix Ging-Sou nyei waac fungx an jienv jiu-baang doic yaac bun meih Ziouv Yesu duqv njang-laangc yie mbuo guanh mienh. Dorh ziec Diex Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen.